Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga ku Bolero ndi madigiri 10, kunaziziranso ku Phalombe ndi madigiri 13, ku Ntaja 16 komanso ku Kalonga kunazizira ndi madigiri 17. Pakadali pano tikuyembekeza nyengo yozizira makamaka usiku uno komanso mawa. Tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo, nyengo ya mitambo yapatali mawa masana. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina, tonse kugwisa ntchito nyanjazi tiye tikhale osamala kuti tipewe ngozi. Izi zili chomwechi chifukwa cha mpweya umene tikulandira kuchoka ku nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika mdziko lathu lino. Pachifukwa ichi usiku uno tikuyembekeza nyengo yopanda mitambo madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Ndipo usiku uno komanso mawa kuzazizira madera ambiri monga ku Mzuzu ndi madigiri 8, kuzaziziranso ku Lilongwe, ku Dedza ndi madigiri 9, ku Blantyre, ku Zomba ndi madera ena ozungulira kuzazizira ndi madigiri 14. Mawa omwewo tikuyembekezera nyengo yopanda mitambo kupitirira madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Ndipo masana kuzafunda madera ambiri monga ku Mzuzu ndi madigiri 24, kuzafundanso ku Lilongwe ndi madigiri 26, ku Blantyre, ku Zomba ndi madera ena ozungulira kuzafunda ndi madigiri 25, koma kwa Ngabu ku Nsanje kuzatentha pang'ono ndi madigiri 31. Masana omwewa tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri makamaka mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Ndipo mphepo yamwera izakhala ikuomba masana amenewa. Nkuja lolemba tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Ndipo kuzazizira usiku kwa Mkanda ndi madigiri 12, kuzaziziranso ku Chiteze ndi madigiri 13, ku Liwonde kuzazizira ndi madigiri 14. Zanyengo ndi zomwezi. Mulali ndine Alex German, khala nodziwa, dziwani zanyengo.